ndorm ga'naaiv aqv, lauh deix duqv buangh mbuo jiu-baang doic aqv. Haiz jangx mienh muoz doic camv nyei. Ih ndorm taux daaih hnangv jaax leiz-baaix dorngh aengx gauh siang deix nor, buatc mienh yaac gauh siang deix. Hiuv duqv gorngv mbuo maaih kaeqv mienh caux mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm nyei fai? Gauh camv se buatc mbuo jiu-baang mienh hnangv orqc. Nor mbuo, wuov, longx hnyouv haic duqv buangh mbuo jiu-baang doic. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux liuz aeqv, ih hnoi nyei ndo wuov gong-bou tov Tin-Hungh yuonx jauv mbuo aengx dorh mbuo nzipc jienv mingh. Nyei dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz doic ih ndorm aengx duqv yiem yie mbuo nyei dorngx, yiem yie mbuo nyei biauv. Mv gunv yie mbuo maaih baengc ndongc haaix camv fai maaih haaix nyungc ndongc haaix nyauv yie mbuo, yie mbuo yaac haih borngz duqv hingh daaih taux naaiv singx dinc. Zaangc Diex Tin-Hungh ndaangc yie mbuo jiez gorn fongc horc yie mbuo nyei sing-qiex, fongc horc yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc nyei jauv-louc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo tov ndoqv nqorngv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, bun yie mbuo maaih yietc nyeic nyei fu-sux Ziouv, yaac dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei orn hnyouv waac, qiemx zuqc nyei Ging-Sou waac, qiemx zuqc nyei hnyouv qaqv, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorng-mbenc bun yie mbuo, bun yie mbuo baaux nyei nzung, bun yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc nyei maaih ndaang nyei sing-qiex taux Ziouv nyei nza'hmien oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jangx haic, ndorm-ndorm aengx namx jienv faaux orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv baengh orn nyei yietc zungv nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yaac sienx gorngv ih ndorm Singx Lingh nyei qaqv oix dorh mbuo zoux gong yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun mbuo baaux nyei yietc zungv nzung caux mbuo haih duqv haiz aav dangh nyei kuv fienx yietc zungv orqc, bun Singx Lingh dorh mbuo ei haih hingh jiex mbuo ganh nyei aapv weic haih ei Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv juangc jienv souv jiez sin taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, juangc jienv baaux nzung, Yie duqv buangh Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc orqc. Yie duqv buangh Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv gengh buangh nzengc njang-laangc, za'gengh longx haic. Yie oix maaih ceng mbuo zoux yie nyei Ziouv. Ziouv gengh cing-nzengc haic, yie oix gueic jiex yiem Ziouv nyei weic. Oix zoux Tin-Hungh, Yesu, yie hiuv maaih goiv yienc. Ziouv Yesu mengh hoc hnangv jiex zuangx mengh. Yie duqv buangh Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv gengh buangh nzengc njang-laangc, za'gengh longx haic. Yie oix maaih ceng mbuo zoux yie nyei Ziouv. Ziouv gengh cing-nzengc haic, yie oix gueic jiex yiem Ziouv nyei weic. Oix zoux Tin-Hungh, Yesu, yie hiuv maaih goiv yienc. Ziouv Yesu mengh hoc hnangv jiex zuangx mengh. Juangc jienv souv jienv aengx baaux jiex mingh wuov diuh nzung oc. Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc maiv gamh nziex. Naaiv oix cingx daaih hepc wuonv hnyouv, corc maiv lamh hnamv dorngx, weic Ziouv Yesu orn hnyouv. Ziouv, Ziouv Yesu ganh dongh zien leiz, haaix dauh buangv nzengc waaic sic, wuov dauh duqv buatc Tin-Hungh. Gunv daaih maiv Tin-Hungh corc zuov, oix mbuo zuangx gorqv-muoc, ganh goiv hnyouv daaih sienx ninh. Tin-dorngh za'gengh zueih haic nyei dorngx, hnangv dorngx huaav nqoi nor zueih, maiv maaih yietc nyungc beiv duqv. Gunv daaih nor maiv dungx dangh gorngv, meih ziouc duqv ziangh maengc, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Ziouv, Ziouv Yesu ninh dongh ziangh maengc, ninh gengh haih tengx meih caux duqv nduqc nzengc meih nyei zuiz. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih, se gorngv meih daaih zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu nyei nziaamv hnangv orqc, haih nzaaux duqv mbuo cing-nzengc, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, bun mbuo zueiz njiec mbenc mbuo nyei hnyouv weic fongc horc oc. Mbuo daux gaux fongc horc. O yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Yesu Tin-Hungh ih ndorm bun yie mbuo duqv gapv zunv daaih taux Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc meih, ceng meih, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc deix, deix yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Tov Ziouv Yesu Tin-Hungh tengx yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic dauh dauh bun yie mbuo haih hnoi-hnoi maaih gong zoux, hnoi-hnoi haih duqv gaux longc yiem yie mbuo nyei, yungz yie mbuo nyei hmuangv doic. Laengz zingh oc Ziouv Yesu Tin-Hungh aac. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haaix zanc mau Ziouv tipv qaqv oc. Tin-Hungh dongh mbuo nyei qaqv nyei Ziouv. Yie haaix zanc mau Ziouv tipv qaqv. Yie haaix zanc tuix bouh Ziouv tengx. Yie haaix zanc ndortv Ziouv daaih tengx. Ziouv dorh yie fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv, haih dungx zueiz yie yangh dongh jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, yie nyei Ziouv. Maiv dungx zueiz yie yangh dorng jaax, dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh mauh haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh, taux dingc dorngx yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem faaux Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx zueiz yie yangh dorng jaax, dorh yie, dorh yie taux Yesu. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hnangv naaic, bun mbuo aengx yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc, weic jangx taux Yesu nyei nziaamv, weic nzaaux mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo haih duqv benx bungx nqoi nyei duqv njoux nyei mienh. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-mueic zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun zinh mingh nyaanh naaiv beiv taux yie. Ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-mueic zorqv norm zaanv daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziex Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liuz cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx, yie oix dorh ziex Ziouv, Ziouv Yesu, zoux meih fungc haaix ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyaanh, haaix Ih ndorm aengx bieqc siang-hlaax. Daauh norm leiz-baaix yiem siang-hlaax se benx mbuo jiu-baang dingc daaih jangx taux yietc nyungc dongh benx cuotv yiem naaiv lungh ndiev, bun baamh mienh horpc zuqc maiv dungx la'kuqv, yaac bun baamh mienh horpc zuqc jangx taux yaac nzamc maac nyei. Se maaih dauh Njoux Ziouv duqv njiec norm baamh gen weic mbuo lungh ndiev mienh siev maengc, bun mbuo haih maaih buonc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, liuz yaac haih maaih buonc duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan, aengx maaih buonc bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei zuoqc nzuonx daaih nyei dorn caux ninh nyei sieqv. Nor bieqc siang-hlaax daauh norm leiz-baaix se benx mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc i yiemc Ging-Sou yiem Da'yietv Bide 2 zaang 22, 25 mingh taux, 24 mingh taux 25. Ih ndorm ndaangc oix zuqc tov zuiz bun mienh muoz, tov mienh muoz guangc zuiz bun yie. Corc zeiz ndo wuov dorngh nqorngv yangh jauv, mv zeiz longc zaux yangh jauv. Mingh nzuonx daaih liuz yie mbuo i hmuangv borngz m'njormh nyei jauv corc zeiz gengh kouv haic, lungh muonz daaih mv haih m'njormh. Hnangv naaic hnoi ih ndorm ndo wuov hiuv duqv gorngv ndongc haaix yaac gorngv waac dorngc ziangx aqv. Hnangv naaic tov mienh muoz jaa-ndaangc guangc ziangx zuiz bun oc. Hnangv nor mbuo mangc Da'yietv Bide 2 zaang 24 mingh taux 25, Ging-Sou hnangv nor bun mbuo jangx taux mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Ging-Sou gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnyouv. Weic zuqc Yesu siouc mun bun mbuo duqv ninh zorc mbuo longx nzengc. 25 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo se hnangv mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh. Mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Se gorngv mbuo jangx nzuonx nqaang mangc taux mbuo mouz laanh mienh gengh benx ba'gi yungh, dongh wuov kungx yangh dorngc jauv, kungx mingh lorz buangh hiuang hienv nyei sic, ba'gi yungh Ziouv ganh buatc korv-lienh longc ninh nyei ndaangh-ngau ngau mbuo nzuonx, dongh wuov mbuo ndortv mbaengx nyei ziangh hoc cie mbuo cuotv daaih. Naaiv se benx Ziouv Yesu zoux nyei gong bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv zeiz dauh dauh nyunc zipv ninh nyei njoux en, mv zeiz dauh dauh nyunc zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, mv baac mbuo nyunc Yesu, mbuo yaac zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mv daan naaic hnangv, mbuo yaac laengz oix caux Yesu maaih buonc juangc daic yiem mbuo nyei loz-maengc, juangc biopv, aengx juangc nangh. Hnangv naaic dongh wuov jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix oc, se tov mbuo ndo wuov jiez sin daaih liuz mbuo maaih buonc juangc jienv zipv singx hnaangx. Ndau tov jiu-baang mienh gox cuotv daaih, wuov, mangc gaax mbuo maaih gaux nyei fai mv gaux. Mv gaux nor mbuo aengx lorz i ziex dauh tengx jienv. Hnamv daaih, mbuo gunv bun jienv deix mingh nor, daaih mangc gaax gaux fai mv gaux. Wuov nyei ceng, meih tengx diqv dauh oc. Zanc, meih tengx diqv dauh gaax. Se gorngv mbuo duqv zipv mbuo nyei singx njuov, singx wuom daaih oc, bun mbuo zueiz jienv longc deix ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv zangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv, naaiv nziaamv zaux ceng yie zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaic maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix maiv horpc, haih zaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc ninh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaic naaiv singx nziaamv, duqv hingh laaic Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaic Yesu nyei jouh en, maiv hanc maaih maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaic maaih zuiz da'faam yiemc ndoqv liuz nziaamv cuotv ninh nyei sin buangv nzengc, bun mbuo haih duqv zorc longx, bun mbuo maaih buonc haih duqv benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Naaiv mbuo juangc jienv nyanc naaiv singx hnaangx bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu liouc nyei bu nziaamv weic mbuo. Mbuo aengx juangc jienv hopv naaiv singx wuom, bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv. Bun mbuo juangc jienv baaux mbuox Ziouv Yesu mv maaih yietc nyungc hnyungv mbuo haih bun ninh nzuonx, mbuo yaac mv maaih laengz zingh nyei waac. Mv baac yietc nyungc mbuo haih fungx nzuonx bun Ziouv Yesu se dongh ninh bun mbuo nyei hnamv wuov, mbuo oix bun mbuo nyei hnamv da'nqaang ninh. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Mienh muoz-doic, ih ndorm meih mbuo buatc yie mbuo i hmuangv zuqv lui fih hnangv nyei siqv nyei, se mv zeiz taan ndau wuov, mv zeiz zunh doz. Yie oix taan taux dongh meih mbuo duqv maaih buonc dengv taux yie mbuo duqv mingh zoux nyei haengh douh gong yiem juov hlaax. Naaiv se FEBC nyei lui. Maaih deix mbuo duqv nyei, maaih deix se ndau wuov mv duqv, mv baac FEBC fai mbuo Mienh nyei dienx taaih se div mbuo Iu-Mienh bun kuv fienx cuotv gormx lungh ndiev bun taux mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic, ih ndorm se mv zeiz za'gengh duqv zunh yietc norm doz bun mbuo, mv baac se taan taux Tin-Hungh zoux nyei gong bun qangx yie mbuo duqv jiu-baang dengv cuotv mingh zoux nyei gong. Ndaangc maengx oix laengz zingh haic meih mbuo. Mbuo nyei jiu-baang gengh maaih hnyouv dengv haengh douh nyei gong, yaac maaih qangx njiec buoz ndau wuov tengx jienv zoux. Hnangv naaic weic mienh muoz-doic nyei fongc horc, meih mbuo gengh ndau wuov nyei lom lui-mbuoqc, lom ndau wuov houh-mbuoqc, duqv fongc horc zinh nyaanh caux jienv daux gaux weic yie mbuo i hmuangv cuotv mingh zoux nyei gong. Naaiv benx mbuo jiu-baang juangc jienv zoux nyei gong. Hnangv nor oix taan deix, maaih fangx camv deix nyei oc, maaih fangx camv deix nyei bun mbuo caux jienv mangc taux dienx taaih mingh buangh jiu-baang fai dienx taaih zunh kuv fienx nyei gong. Naaiv se benx ninh mbuo mbenc daaih nyei zeiv, ninh mbuo norm-norm yie mbuo koi wuic nyei dorngx ninh mbuo dorh mv kuaaiv zeiv mingh an jienv wuov. Naaiv se benx dienx taaih caux jienv Taiv deic nyei dongh hnyouv gorn gapv hnyouv juangc jienv mbenc daaih nyei gong. Ndaangc mbuo mangc taux fangx, yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou ndaangc, weic zuqc Ging-Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou mbenc mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou ceix mbuo caux dengv mbuo zoux nyei gong. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc Lomaa da'10 zaang 14 yiemc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, yie tov mbuo caux yie mangc mv deix buo joux waac dongh wuov Baulo naaic. Mv deix buo joux waac naaic naaiv ziangv taux mbuo jiu-baang mienh, ziangv taux mbuo mouz laanh Giduc mienh, ziangv taux meih yaac ziangv taux yie. Maaih buo joux waac naaic gengh benx ndo haic nyei waac. Se gorngv mbuo longx-longx corngh nor, mv deix buo joux waac gengh naaic duqv mbuo ndau wuov taux ndoqv haic. Ging-Sou da'yietv joux waac naaic, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx, haih heuc ninh? Heuc ninh se heuc Yesu nyei mbuox benx Njoux Ziouv, heuc Tin-Dorngh Diex benx mbuo nyei Aa Die naaiv. Se gorngv mienh mv gaengh sienx nor, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc Tin-Hungh nyei mbuox? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Da'nyeic joux waac naaic yaac hnangv nor naaic mbuo. Da'faam joux waac naaic, se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Hnangv naaic, ndau wuov kuv fienx mienh haih duqv haiz, fai ndau wuov Tin-Hungh nyei waac haih duqv aengv cuotv se maaih qangx mbuo ndau wuov juangc jienv gorngv, maaih qangx mbuo juangc jienv taan, maaih qangx mbuo juangc jienv njaaux, maaih qangx mbuo zuqc fungx mienh cuotv mingh mbuox. Hnangv naaic, oix laengz zingh jiu-baang duqv ndau wuov bun qangx yie mbuo i hmuangv div mbuo nyei jiu-baang cuotv mingh zoux nyei gong. Yaac laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc, mbuo nyei daux gaux waac gengh tengx duqv yie mbuo camv haic. Se gorngv mv maaih daux gaux waac nor, mbuo zoux nyei lingh wuonh nyei gong naaic ninh daaih mv haih mingh. Liuz aeqv, Lomaa da'10 zaang 17 yiemc yaac aengx borqv jienv gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Juov hlaax se duqv mingh buangh jiu-baang camv norm nyei. Yie mbuo duqv mingh taux Taiv deic, mingh taux ndau wuov Laauv deic. Taux 12 hlaax aengx duqv maaih qangx ndau wuov koi wuic, koi i norm wuic yiem ndau wuov Thái Nguyên saengv, yiem ndau wuov jiex North Vietnam wuov bung. Liuz aengx maaih norm yiem Taiv deic. Hnangv naaic taux wuov aengx maaih qangx aengx duqv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor, ninh mbuo nyei qorng zeiv se dorh mbuo mingh mangc Yie mbuo mingh taux Taiv deic nor, yie mbuo duqv mingh taux Korng Laan, mingh taux Bang Ma'nv Naau. Maaih deix mbuo haiz jiex mv deix mbuox, maaih deix mbuo yaac hiuv duqv mv deix dorngx dauh, maaih deix nziex benx siang deix bun mbuo mv bei. Liuz yie mbuo aengx mingh Namh Luqv, mingh Wang Paic, mingh Hueiv Li, liuz mingh domh zuangx biauv yiem Zingh Haiv wuov, liuz aengx mingh mangc jiu-baang, yietc norm jiu-baang heuc I^maa^nu^el jiu-baang. Hnangv naaic duqv mingh mangc camv norm jiu-baang yiem Taiv deic, dangh dorh mbuo mangc deix fangx. Liuz mv duqv mbenc jienv gorngv haih mingh taux Laauh deic, mv baac setv mueiz daaih duqv ndo wuov, duqv qangx aengx mingh buangh, mingh taux Luangh Namv Taa, mingh buangh Suonx Yaa jiu-baang, aengx mingh buangh Ganh Mbong jiu-baang. Liuz setv mueiz yie mbuo aengx mingh buangh wuov mienh muoz yiem wuov jiex Luangh Paa Mbaang nor, dorh mbuo mangc deix fangx bun mbuo, ndo wuov, mbuo nyei sin mingh mv taux, mv baac meih mbuo nyei tengx nyei qaqv, zinh nyaanh daux gaux nyei qaqv mingh duqv ndongc haaix jangv wuov nyungc. Naaiv se yie mbuo i hmuangv njiec taux Sien Lorh, njiec taux Sien Lorh fai Bangkok nyei ziangh hoc, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng dongh mv dauh ninh, ninh mbuo zoux sou zipv duqv juqv dauh ndo wuov nyei Việt Nam nyei mienh. Mv dauh Wuonh Nziu, maaih deix mbuo buangh jiex ninh nyei, ninh benx ndo wuov Canh Zeiv fai Zeiv Mienh, ndo wuov nyei Janx waac nor heuc Kim Mun wuov fingx. Mv baac ninh gorngv mienh waac longx gau. Ninh caux jienv daaih. Liuz mv dauh Wuonh Fin, mv dauh Zanh Horc, naaiv Yunh Hiaang, mv dauh ndo wuov ninh nyei fu'jueiv mbuox heuc Liuv. Ninh nyei domh mienh mbuox heuc, la'kuqv ninh domh mienh mbuox mi'aqv. Mbuo buatc ninh baaux nzung, ninh mbuo i hmuangv baaux nzung yiem YouTube camv gau. Ndo wuov nyei, ninh nyei m'sieqv dorn heuc ndo wuov nyei M'Yietv. Ninh mbuo juangc jienv baaux nzung yiem ndo wuov dienx taaih longc ninh mbuo nyei nzung camv nyei. Se gorngv mbuo mangc wuov YouTube nor, mbuo buatc ninh mbuo i hmuangv baaux nyei nzung camv nyei yiem naaic. Ninh mbuo ndo wuov daaih zipv jienv yie mbuo liuz yiem naaic Sien Lorh, yie mbuo mingh lengc jeiv nyei mingh liuc leiz taux FEBC fai ndo wuov dienx taaih nyei gong. Dienx taaih nyei gong se wuic se koi buo norm, daauh norm se koi yiem Korng Laan, koi yiem Korng Laan. Naaiv se Korng Laan nyei ndo wuov leiz-baaix dorngh, caux jienv ninh mbuo Taiv deic nyei mienh. Maaih deix mbuo hiuv duqv Kaeqv Tim, zanc meih mbuo haiz ninh porv mengh Ging-Sou, ninh mbuo maaih camv dauh tengx jienv faan Doctor McGee nyei sou daaih liuz, Kaeqv Tim benx yietc dauh doqc porv mengh nyei Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih zanc nor ndo wuov nyei Sen Zingh, Sen Zingh, Yauh En, Jiem En, Jiem En naaic aengx borqv jienv ndo wuov ninh nyei gong zoux mingh. Naaiv se Korng Laan nyei jiu-baang mienh aengx caux jienv deix ndo wuov Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Koi wuic, Korng Laan, Korng Laan ndo wuov leiz-baaix dorngh benx yietc norm nzueic haic nyei leiz-baaix dorngh. Jangx mbuo buatc ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh hlo nyei, se ninh mbuo maaih i nzangh. Ga'ndiev wuov nzangh ninh mbuo nyanc hopv, bueix, la'haaix yiem naaic gu'nyuoz caengh dangx, la'haaix yiem ga'ndiev nzangh. Gu'nguaaic nzangh se ninh mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv se ndo wuov nyei zoux leiz-baaix nyei dorngx. Zoux ziangx ndo wuov nyei leiz-baaix liuz, yie mbuo bun hoqc ndo wuov yietc hnoi hmuangx liuz caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix. Ziangx liuz mv dauh youz ninh nyei mbuox heuc Naaic Linh, ninh daaih buangh yie, ninh zipv Yesu zoux ninh nyei Ziouv, se yiem naaiv Korng Laan duqv yietc dauh mienh nyei maengc bieqc Tin-Guoqv. Ziangx liuz naaic yie mbuo mingh Bang Ma'nau, maaih fangx camv haic nyei, ndo wuov mv haih bun, mv haih an duqv nzengc gan, an duqv nzoih nor camv haic, mbuo mv maaih ziangh hoc gaux. Naaiv se dorh mbuo biu deix biu deix. Ziangx liuz Korng Laan yie mbuo mingh ndo wuov Bang Ma'nau, mbuo ndo wuov mbuo mienh nyei norm laangz ninh mbuo heuc Bangc Kaa. Bangc Kaa mienh nyei norm jiu-baang, norm leiz-baaix dorngh mv ndongc haaix hlo, mv baac gu'nyuoz ninh mbuo zoux daaih nzueic nyei. Naaiv se gu'nyuoz ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei mienh daaih gapv doic yiem naaic. Haiz korv-lienh nyei mingh taux wuov mv maaih ndo wuov mienh lunx mienh dorh jiu-baang aqv. Kungx deix ndo wuov mienh gox mienh hnangv. Mienh lunx mienh ninh mbuo gauh camv, ninh mbuo njiec mungv lorz nyanc lorz hopv liuz nor, kungx ndau wuov nyei dauh baav mienh gox mienh ndau wuov goux mangc leiz-baaix dorngh hnangv. Naaiv se yiem gu'nyuoz maengx zoux leiz-baaix, mbuo naaiv Kaeqv Fuqv nyei m'sieqv dorn, Kaeqv Fuqv nyei m'sieqv dorn, naaiv se Nyuonh nyei m'sieqv dorn. Kaeqv Fuqv nyei m'sieqv dorn benx Janx, mv baac ninh hnamv haic mienh ndau mbuo naaiv Bangc Ma'nau fai Bangc Kaaih nyei jiu-baang ninh mbuo mv maaih ndau wuov, mv maaih mienh dorh nzung. Hnangv naaic korng-laan nyei jiu-baang oix zuqc daaih tengx jienv dorh nzung yiem norm leiz-baaix. Naaiv taux leiz-baaix hnoi, yie mbuo bun nzaanx daaih mingh ziex bung ziex bung nyei, yietc dauh mingh yietc norm jiu-baang zunh doz, yietc dauh mingh yietc norm jiu-baang zunh doz. Ninh mbuo wuov deix Việt Nam nyei fin-saeng yaac bun nqoi mingh ziex norm dorngx mingh caux jiu-baang zoux leiz-baaix. Liuz ninh mbuo haiz yie jiex jauv nor, ninh mbuo ziouc maaih mienh oix jiex wuom nyei leiz, maaih siec laanh mienh oix jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic yie gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc hoqc ndaangc, mv hoqc ndaangc nor se mv haih ndau wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Dorh ninh mbuo siec dauh, naaiv mbuo buatc juqv dauh hnangv, mv baac maaih dauh ninh mv gaengh bieqc mv kuaaiv fangx. Ninh mbuo siec dauh hoqc taux jiex wuom nyei leiz, hoqc ziangx liuz aeqv, dorh ninh mbuo mingh, dangh dorh ninh mbuo mingh jiex wuom nyei leiz. Liuz aeqv, yaac aengx maaih mienh oix fongc horc fu'jueiv, fongc horc gu'nguaaz, dorh duqv biei dauh gu'nguaaz daaih heuc yie fongc horc. Liuz nor yie hnamv daaih yie zoux daaih maiv nangc horpc deix ninh mbuo nyei hnyouv mv bei. Ninh mbuo dorh biei dauh gu'nguaaz daaih bun yie fongc horc, yie zimh naaic daaih aqv, setv mueiz daaih aqv, ndau wuov maaih i dauh gu'nguaaz ninh mbuo nyei domh mienh maiv yiem naaic. Domh mienh za'naaic zorqv fu'jueiv bun jienv ndau wuov ong-gux dorh liuz ninh mbuo njiec mungv mingh zoux gong. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, fongc horc gu'nguaaz nyei fangx zeiv naaiv mv zeiz fongc horc mv dauh gu'nguaaz ganh hnangv. Oix zuqc liemh domh mienh caux jienv fongc horc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac juix njiec bun domh mienh hniev haic. Mbuo mv zeiz la'guaih dorh fu'jueiv daaih lorngh dorngh dorngc nyei yiem mv norm baamh gen, mv baac benx die benx maa nyei gong oix zuqc dorh mv dauh fu'jueiv hlo, bun ninh hiuv Ging-Sou, bun ninh maaih yietc nyeic maaih nyungc zeiv nyei ziangh ninh nyei maengc. Nor yie ndau wuov setv mueiz daaih tengx fongc horc i dauh, weic zuqc ninh mbuo domh mienh yiem wuov nyei, ninh mbuo dongh tov zuiz, domh mienh mv yiem wuov deix i dauh gu'nguaaz. Yie gorngv mbuox ninh mbuo hnangv naaic tov hietv njiec, dieh hnoi maaih domh mienh nzuonx daaih liuz aeqv, mbuox ninh mbuo ganh lorz norm qangx fongc horc gu'nguaaz. Hnangv nor buatc ninh mbuo haiz hnyouv hniev deix nyei, mv baac mv haih funx zoux weic zuqc yie nyei gong yie daaih ei naaic mingh. Ziangx liuz ndau wuov zoux baac leiz-baaix liuz, ninh mbuo dorh yie mbuo cou haav ninh mbuo nyei lingh ndeic, ninh mbuo zoux duqv ndau wuov wuom yiem wuov, zoux duqv wuom-zoh fai ndau wuov nyei maaih dorngx yiem wuov nzaaux sin, mbienc nyei, yaauc nyei. Nor yie mbuo aengx mingh naaic mingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Kaeqv Fuqv fin-saeng caux yie, yie mbuo i dauh tengx mv deix siec laanh mienh yiem wuov jiex wuom nyei leiz gengh huv yuoqv gau, gengh yuoqv dingc. Juov hlaax cin-jang maaih deix mienh naaic gaax yuoqv nyei fai mv yuoqv, yuoqv haic oc. Yiem jienv naaic gu'nyuoz wuom-zoh zungv mv oix cuotv. Yiem jienv naaic wuom-zoh mv oix cuotv aqv. Yietv cuotv ga'nyiec daaih zongh zongc nyei. Mv baac a'hneiv nyei tengx ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo nyei gong. Ziangx liuz yiem naaic ndau wuov Bangc Ma'nau fai Bangc Kaa laangz maaih deix mienh gox mienh camv nyei, ninh mbuo hnyangx-jeiv gox aqv. Mv dauh ong hnamv daaih duqv 100 hnyangx nyei dorngx aqv, ei yie jangx duqv nor. Ninh mbuo mv haih mingh zoux leiz-baaix, liuz ninh mbuo oix haic caux jienv nyanc singx hnaangx. Liuz yie mbuo ndau wuov dorh singx hnaangx mingh caux mv dauh ong aengx caux i ziex dauh ong, dongh wuov ninh mbuo mv haih mingh leiz-baaix dorngh wuov. Naaiv ndau wuov Naaiv Liemh fin-saeng nyei die oc. Naaiv Liemh fin-saeng yiem wuov ndiev Visalia wuov, ninh nyei die. Yie mbuo duqv mingh caux jienv ninh mbuo i ziex dauh mienh gox mienh nyanc singx hnaangx. Ninh mbuo gengh haiz pei fuc gau, lauh haic mv duqv singx hnaangx nyanc aqv oc. Mv nzunc yie mbuo duqv maaih qangx mingh buangh camv dauh nyei ndau wuov mienh gox mienh. Ziangx liuz naaic yie mbuo aengx mingh ndiev จังหวัดน่าน. จังหวัดน่าน se ndau wuov mbuo jiu-baang mienh gauh camv yiem naaic. Mbuo mienh yiem gauh nzaanx liuz aeqv, mungv dorngx dauh naaic maeng nzueic gengh maaih gem dauh longx. Ndau wuov se gorngv mbuo oix mangc dorngx dauh nzueic, mangc ndau jiu-baang hnyangx camv nor, mingh mungv naan. Mungv naan se ndau wuov mbuo mienh yiem naaic gauh camv. Liuz dorngx dauh nzueic haic oc. Yie aamx duqv dorngx dauh ndau wuov camv nyei nor, yie hnamv daaih mienh muoz-doic yaac oix mangc deix nyei. Hnangv naaic se daaih ndau wuov an deix fangx bun mbuo mangc taux ndau wuov mungv naan nyei dorngx dauh. Ndau wuov nyei yuoqc deix mbuo, yie hnoi maaih qangx mingh nziaauc deix mbuo mienh muoz-doic yiem ndau wuov mungv naan. Duqv faaux mbong, nyanc ndaangh, nyanc daau, nyanc ndie-nzeic, nyanc camv nyungc, orv hieh dungz, orv gengh kuv haic yiem naaic. Liuz yie mbuo ndaangc mingh koi wuic nor, ninh mbuo gorngv maaih diqv dien ziangh hoc nor, gengh mv maaih ziangh hoc kungx mingh taux wuov naaic, aav lamh deix hnoi-hnoi naaic, ninh mbuo paaiv ziangx gong-bou bun mingh nzengc, zungv daaih mingh maiv hingh hnangv. Hnangv naaic, horpc zuqc mingh koi wuic aqv, mv baac ninh mbuo gorngv oix zuqc aengx taux dangh Naamh Luqv fai ndau wuov สันติภาพ nyei leiz-baaix dorngh. Hnangv naaic yie mbuo aengx mingh taux wuov, mingh caux ninh mbuo bueix muonz yiem ndau wuov Naamh Luqv fai สันติภาพ. Yie mbuo i hmuangv naamh muonz za'naaic aqc duqv njormh gau, weic zuqc gaengh tiux mbui gau, gaengh ka'ndau gaengh tiux daaih nzitc nzitc nyei daaih ziangh muonz heuc taux lungh njang oc. Ndau wuov nyei jai yaac nqaaix, jai naaic da'faanh jai naaic ninh buatc dang njang hnangv ninh daaih laaic ndau wuov mba'hnoi cuotv ninh daaih heuc aqv, ninh daaih nqaaix aqv. Hnangv naaic, o, gengh haiz duqv zoux Tin-Hungh nyei gong buangv dingc. Da'nyeic ndorm nuiv jienv m'zing zunh doz lorngh dorngh dorngh. Mv baac Tin-Hungh tengx jienv. Naaiv se ndau wuov สันติภาพ nyei leiz-baaix dorngh fai ndau wuov Naamh Luqv, ndau wuov nyei, ninh mbuo nyei leiz-baaix biauv. Yie mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc se hnangv nor. Pou-tong zinh ndaangc wuov nor maaih mienh gauh camv deix, ih zanc nor mienh gauh zoqc weic zuqc ndau wuov gauh camv se njiec mungv mingh lorz nyanc lorz hopv. Naaiv Wuonh Nziu, ndau wuov nyei, ninh taan zingh ginx, ninh gorngv taux ndau wuov zingh ginx nyei waac. Ninh gorngv mienh waac longx gau. Ziangx liuz naaic yie mbuo aengx mbenc jienv oix mingh ganh norm dorngx, mv baac aengx bun mbuo mangc taux mbuo mienh. Mbuo mienh ih zanc corc maaih zoux liangx-ndeic nyei oc. Zoux liangx-ndeic nyei, ndau wuov zoux lingh nyei yaac maaih. Tov zuiz, mv baac zoux liangx-ndeic nyei yaac maaih. Hnangv naaic gorngv oix faaux mangc, faaux m'jiex ndeic naaic, ninh mbuo yaac haih dorh mbuo faaux taux m'jiex ndeic mingh. Ninh mbuo maaih biouv-ndeic, ninh mbuo yungz duqv jai dungz, yungz duqv mbiauz. Hnangv ndau wuov gauv henv fai haaix dauh mbuo henv deix mingh taux wuov mingh caux jienv ninh mbuo njiec ndoqv mingh zorqv mbiauz. Coffee haic mv duqv gauv caux jienv mingh, mv duqv mbiauz nyanc, duqv nyanc ndau wuov hieh dungz orv, duqv nyanc deix nyei nyungc hnangv. Ninh mbuo gengh ndau wuov maaih liangx-ndeic nzueic gau. Dongh wuov mbuo jangx taux zinh ndaangc dongh mbuo gox mv deix lorqc, zinh ndaangc mbuo zoux jiex gong-bou nyei nor, yie buatc taux naaic nor mbuo jangx duqv. Ziangx liuz naaic yie mbuo mingh Wang Paic. Mingh Wang Paic se benx da'nyeic norm dienx taaih nyei wuic duqv koi yiem Wang Paic. Naaiv Wang Paic nyei leiz-baaix dorngh zinh ndaangc gauh faix naaiv, aengx gauh hepc. Zanc naaic ninh mbuo capv cuotv daaih, ninh mbuo mv maaih fin-saeng aqv. Zinh ndaangc wuov Meix Seng fin-saeng dorh ninh mbuo yiem naaic, liuz ih zanc Meix Seng cuotv mingh, liuz wuov Loz Siouc, ih zanc dauh naaiv wuov Loz Siouc taux leiz-baaix hnoi, ninh faaux m'jiex laangz daaih tengx ninh mbuo zunh doz yiem jiex laangz. Naaiv yiem gu'nyuoz ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh, ndau wuov Wang Paic nyei leiz-baaix dorngh. Mv hnoi buo norm wuic yie mbenc daaih mingh zunh doz fih hnangv nyei, weic zuqc daaih benx ndau wuov dienx taaih nyei gong. Mv baac kaeqv fuqv hnoi-hnoi bungx jienv cuotv ndau wuov ไลฟ์สด fai ninh zoux live stream nor, yie zuqc hnoi-hnoi tiuv jienv tiuv jienv yie nyei zunh doz waac mingh nor, ndau wuov mv hnoi nyei zunh doz waac gorngv taux ziangh maengc nyei mouz deic, dorh ninh mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh mbenc mbuo daaih, mbuo nyei ziangh maengc naaic ziangh weic haaix diuc, mbuo yiem norm baamh gen mbuo lorz haaix nyungc, setv mueiz daaih mbuo oix yangh haaix diuh jauv mingh. Nor dorh ninh mbuo mangc taux ziangh maengc nyei mouz deic. Maaih mienh camv nyei yiem naaic Wang Paic weic zuqc maaih mbuo jiu-baang yiem Mungv Naan naaic nzaanx jiex yaac camv jiex. Ninh mbuo maaih juqv siec norm jiu-baang mienh mbei daaih juangc jienv koi Janx-Taiv nyei wuic yiem naaiv. Yie lungh hnoi yie njaaux, lungh aanx, lungh ndorm njaaux, njaaux ziangx liuz aeqv, nqa'haav aanx aeqv, bun ninh mbuo mingh benx fiuv-guanh. Bun ninh mbuo benx fiuv-guanh taan taux yie njaaux nyei jauv, benx ndau wuov buo joux waac naaic, weic zuqc benx zunh kuv fienx nyei gong. Hnangv naaic yie bun nqoi ninh mbuo daaih heuc ninh mbuo dorh mingh. O, laengz zingh camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Maaih mienh ging hnyouv taux haic mbuo, laengz zingh. Tov zuiz oc. Heuc ninh mbuo dorh mingh naaic buo joux waac. Da'yietv joux waac naaic, yiem ninh mbuo nyei jiu-baang doz-luonh zuonv fai yiem ninh mbuo nyei laangz zaangc naaic, haaix nyungc laanh zuqc fai zoux bun dongh maiv gaengh sienx nyei mienh maiv sienx Tin-Hungh, fai maiv kangv sienx fai maiv oix sienx Tin-Hungh. Da'yietv joux waac naaic bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo buonv-deic jiu-baang, dongh haaix nyungc wuov nqaeqv zuqc ninh mbuo laangz zaangc mienh, bun laangz zaangc mienh maiv haih sienx fai maiv oix sienx Yesu. Ndau wuov nyei bun ninh mbuo dorh mingh hnamv. Da'nyeic joux waac naaic se bun ninh mbuo hnamv mangc gaax. Hnangv naaic ndau wuov nyei, ninh mbuo nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo nyei jiu-baang mbenc daaih weic haaix nyungc, hnangv haaix nor jiu-baang maaih buonc dengv jienv haengh douh nyei gong, dengv jienv kuv fienx nyei gong, bun kuv fienx haih hiaangx cuotv jangv. Liuz da'faam joux, liemh jienv gorn, FEBC nyei gorn, dongh hnyouv gorn, yietc zungv nyei gorn juangc jienv hnangv haaix nor bun kuv fienx haih gormx lungh ndiev. Liuz wuov bun ninh mbuo dorh mingh corngh, dorh mingh naaic, corngh daaih ninh mbuo nyei waac-dau naaic gengh longx gau. Gauh camv se mbuo ganh Giduc mienh maiv maaih kuv nyungc zeiv, maiv maaih longx nyei nyungc zeiv bun maiv gaengh sienx nyei mienh. Naaic benx yietc nyungc da'yietv jiex dongh laanh zuqc dangv zuqc maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo maiv haih duqv daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic se ndau wuov gengh bun ndau mbuo bun nqoi benx jiez guanh dorh mingh corngh, dorh mingh taan liuz setv mueiz daaih ninh mbuo aengx dau nzuonx daaih bun yietc zungv domh zuangx liuz aeqv, juangc jienv daav za'eix nzunc aeqv, bun ndau wuov kuv fienx nyei gong hnangv haaix nor haih hiaangx jangv mingh. Ziangh liuz yie mbuo duqv juangc jienv nyanc donx hnaangx caux FEBC nyei gong-mienh, aengx caux jienv ndau mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei gong-mienh daaih juangc jienv yie mbuo nyanc donx lungh aanx hnaangx. Mienh muoz-doic buatc norm fangx, zieqv duqv, jangx duqv aqv. Torm mbuo haiz fienx gorngv yie mbuo mingh koi wuic yiem naaic Wang Paic. Liuz aeqv, ninh jiu tong caux yie. Liuz ninh dorh jienv ninh nyei hmuangv doic, dorh jienv ninh nyei hmuangv doic daaih caux yie mbuo ziangh hnoi nyei yiem naaic koi wuic. Ih zanc Tom ninh maiv haih zoux haaix nyungc. Ninh nyei visa naaic ninh hungh jaa mv bun ninh zoux yietc nyungc. Mv gunv ninh mingh zoux volunteer, mingh tov njaaux ndau wuov nzaangc fai ndau wuov zoux volunteer nyei gong hnangv, hungh jaa mv bun ninh zoux yietc nyungc. Hnangv naaic ninh gengh yiem jienv wuov nziaauc hitv kuonx hnangv. Ninh gorngv, Yie daaih hitv kuonx nziaauc. Baac ninh nyei hmuangv doic ndau wuov yietc zungv yiem longx nyei, ninh mbuo caux ninh nyei auv nyei dorc mv bei nziex mv bei yiem, ninh mbuo maaih, ndau wuov juangc biauv yiem maaih wuov qongx gaux duqv ninh mbuo yiem nyei nor, ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei horngc. Ninh nyei nziex orqc, nziex maac orqc. Se ninh mbuo se maaih dorngx yiem jienv nyei. Liuz nor, yiem naaic wuic gu'nyuoz aengx buangh dauh mienh ndau wuov benx haengh douh yiem Faac Guoqv daaih, ndau wuov Baac Fongc, Baac Fongc fin-saeng. Ninh benx ndau wuov yietc dauh Baptist nyei fin-saeng yiem Faac Guoqv fai yiem Faa^lang^setc. Ninh zoux gong buangv ziangh hoc liuz aeqv, ninh retire, retire liuz aeqv, ninh mbuo i hmuangv daaih benx buangv ziangh hoc nyei haengh douh taux mbuo mienh yiem naaic Taiv deic. Mv baac nor ninh mbuo mingh bieqc zuqc ganh guanh ganh norm gorn, mv zeiz dongh bieqc zuqc dongh hnyouv gorn nyei gorn fai jiu-baang. Hnangv nor ninh nyei buonc gong se tengx duqv nyei mv baac ganh norm gorn, mv zeiz ndo wuov Taiv-deic nyei dongh hnyouv gorn. Yie an kuaaiv fangx naaiv, mbuo mangc gaax naaiv Tom nyei sieqv. Yie gorngv an exceptional child. Mbuo mangc gaax ndo wuov nyei, yie naaic nyei mienh naaic, kungx ninh ganh nduqc dauh ndo wuov fu'jueiv dorn fu'jueiv faix hnangv. Mv baac maaih noic ziangh hnoi caux jienv ninh die ninh maa mbuo zueiz jienv naaic, yie mbuo baaux nzung ninh yaac baaux nzung, yie mbuo ndo wuov nyei njien-youh ninh yaac caux jienv yie mbuo njien-youh, maiv ngopv ninh nyei die, maiv ngopv ninh nyei maa, yaac mv zuqc longc ndo wuov มือถือ fai cell phone daaih oix zuqc ndo wuov nyei guv jienv bun ninh mangc jienv liuz ninh mv nyauv domh mienh, ninh maiv zuqc longc ndo wuov nyei haaix nyungc daaih bun ninh game fai nyienz jienv caux jienv domh mienh diex maac buoqc zaangc, ziangh ndorm taux hitv deix hmuangx, gengh ceng haic ninh. Mbuo ih jaax hnoi fu'jueiv nor haih noic duqv, hnangv nor haih zueiz duqv dingc deix, maiv aqc duqv, maiv haih noic duqv dingc oc. Mv baac ninh dauh sieqv buatc njang-laangc nyei, buatc ninh gengh maaih ndo wuov yuoqc fei fangx longx gau, caux jienv naaic hnangv naaic, ninh zic duqv mbuo ceng ninh nyei nyungc weic zuqc ninh gengh ziangh horngh haic. Ziangh liuz naaic yie mbuo mingh koi da'faam norm wuic yiem wuov Zingh Haiv fai Meiv Janv Deic. Naaiv se domh zuangx biauv. Jiex daaih wuov ninh mbuo duqv tunv koqv hoqc gomv ziangx biauv-ngorh liuz aeqv, zoux ziangx qorng hnangv. Mv baac ih zanc nor ninh mbuo zorqv weih gormx mi'aqv. Weih gormx mingh nor, ndo wuov hnyangx-dong ninh mbuo koi wuic, domh mienh wuic, haaix nyungc wuic, ninh mbuo haih mingh yiem duqv naaiv aqv. Zengv hlo nyei. Yiem naaiv gu'nyuoz, naaiv se gu'nyuoz domh zuangx biauv nyei gu'nguaaic wuov ninh mbuo nyei เวที fai stage, zengv hlang yaac zengv jangv nyei. Liuz mangc, dangh yie bun mbuo mangc deix ninh nyei fangx. Yie an mv kuaaiv fangx ndo wuov nyei maaih ziex dauh mbuo zieqv duqv. Yietc dauh ndo wuov Janx-Taiv mbuo mienh nyei ดารา, baaux nzung liouc haic nyei mienh, Loz Fin. Ninh gorngv taux mbuo i hmuangv camv nyei. Haiz ninh ndo wuov nzamc taux mbuo, mbuo maaih buonc ndo wuov tengx ninh camv nyei. Yie caux Loz Fin ndo wuov yietc nyungc surprise yie yiem naaic se Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv Loz Fin nyei maengc. Yiem wuov nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh daaih zueiz njiec buangh yie. Ninh gorngv taux ninh cuotv Taiv deic mingh zoux gong yiem ganh norm guoqv mingh lorz zinh lorz nyaanh. Liuz ninh buangh zuqc yietc kang sic taux daic maengc nyei qangx aqv. Ninh buatc Tin-Hungh njoux ninh. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux ninh nor, ninh hnamv daaih ninh mv maaih maengc ziangh aqv. Liuz ninh gorngv mv nzunc ninh bieqc hnyouv daaih liuz yiem naaiv mingh aeqv, ninh oix fongc horc ninh nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Hnangv nor, liemh zeih buatc mv dauh mienh nyei maengc duqv goiv yienc daaih, maaih jaax-zinh yiem tin-guoqv. Liuz ninh yaac zorqv ninh nyei zingh nyeic daaih caux jienv ninh mbuo dorh nzung guanh, dorh nzung yiem naaic wuic. Buatc ndo wuov nyei Tin-Hungh tiuv mv dauh youz Loz Fin nyei maengc za'gengh gengh longx haic. Liuz mv dauh youz naaiv yaac wuov baaux nzung ninh nyei qiex gengh longx gau, qiex nyiemz kuv muangx gau, ninh nyei qiex njien, qiex njien, qiex nqaengc. Ninh gengh ndo wuov Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic baaux nzung longx haic. A'hneiv ninh mbuo maaih buonc tengx jienv dorh nzung yiem naaic wuic. Naaiv gu'nyuoz domh zuangx biauv nyei mbuo mangc gaax ndorngx-ndorngx naaiv gengh hlo gau orqc. Ndo wuov bieqc duqv mienh camv gau, yie mbuo zungv longc hnangv jaax yietc buonc nor fai mv nangc maaih mv bei. Naaiv se ndo wuov a'hneiv Tin-Hungh bun Singapore nyei jiu-baang Janx naaiv Yauz Dorc gauh camv benx naaiv Yauz Dorc duqv dengv nyei gong, fiev fienx bun ziex norm jiu-baang dongh wuov Janx ninh mbuo maaih zinh nyaanh longx fai ninh mbuo maaih fongc horc henv nyei jiu-baang, fongc horc zinh nyaanh daaih tengx jienv haih duqv zoux ziangx mingh. Mbuo Yesu mienh dongh hnyouv gorn mv baac maaih buonc tengx deix nyei, mbuo nyei qaqv zoqc mbuo tengx mv duqv camv. Fih hnangv nyei hoqc ziangx liuz aengx bun nqoi ninh mbuo benx ndo wuov fiuv-guanh. Naaiv maaih ziex dauh fin-saeng yiem naaiv, San Cing fin-saeng mbuo yaac yiem naaiv nyei maaih ziex dauh, maaih ziex norm jiu-baang nyei mienh daaih. Maaih 11 laanh mienh yiem Janx-Laauv deic-bung daaih. Ndo wuov maaih juqv laanh yiem wuov Việt Nam daaih. Hnangv naaic yiem Janx-Laauv deic-bung nyei maaih dauh gorx yiem, maaih 10 dauh yiem ห้วยมะเขือ, Liuz aeqv, maaih dauh gorx nor yiem Mungv Sing, ninh daaih duqv go gau, mv baac ninh haiz gorngv maaih ndau wuov nyei dienx taaih nyei wuic, ninh yaac caux jienv daaih. Naaiv se bieqc wuic nyei mienh, yiem wuov domh zuangx biauv bieqc wuic nyei mienh. Nqa'haav laai wuov muonz, yie zunh doz taux fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, mbuo haih bun mbuo nyei maengc bun ziex nyungc longc. Maaih deix mbuo ganh longc, maaih deix bun aapv eix longc, maaih deix bun zuiz longc, maaih deix bun ziex nyungc longc. Naaiv muonz yie gorngv taux mbuo hnangv haaix nor maaih buonc fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Maaih mienh gengh camv gau, yiem deix buo norm dorngx lorqc, yiem buo norm dorngx liemh jienv wangc paic, yiem mv maaih wangc paic nyei fangx. Mv baac nqa'haav laai nyei muonz gengh maaih mienh camv haic cuotv daaih. Ndau wuov nyei mv muonz naaiv mienh gauh camv, nyiemv jienv zieqv taux ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo duqv leih Tin-Hungh go. Maaih ziex nyungc gunv taux ninh mbuo, nqaeqv zuqc ninh mbuo, piatv qangx bun Tin-Hungh longc ninh mbuo yiem jiu-baang fai yiem kuv fienx nyei gong. Maaih ziex baeqv nyei mienh duqv cuotv daaih nyiemv jienv fongc horc ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Wuic ziangx liuz, yie mbuo oix ndau wuov nzaanx wuic. Naaiv se yiem ndau wuov Laauh deic nyei mienh muoz. Mv deix naaiv yiem Hueic Maiv Kuox nyei, gauh camv yiem Hueic Maiv Kuox nyei jiu-baang mienh. Liuz dongh mv dauh gorx naaiv ninh yiem ndau wuov Mungv Sing daaih, mv jangx ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc mv bei. Ninh yiem ndau wuov Mungv Sing daaih. Haiz fienx taux Mungv Sing maaih camv nyungc nyauv nyei jauv camv haic, yaac maaih ging-borqc nyei jauv camv gau yiem wuov. Ninh mbuo qiemx zuqc ndau wuov mienh daux gaux weic ninh mbuo camv nyei. Liuz, yie mbuo fungx ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo bieqc ih zanc nyungc cie. Yie jangx taux ndau wuov nyei, mv hiuv duqv yiem naaiv nyei mienh maaih haaix dauh faaux gu'nguaaic หลังคา mingh geh nyau jiex yiem naaiv gu'nguaaic หลังคา nyei fai? Yie jangx zuqc wuov zanc yie yiem คลองเตย, yiem คลองลาน wuov, duqv nyau jiex nyei. วันเสาร์ วันอาทิตย์ nor ndau wuov nyei nzuonx wuov jiex korng-kongx ndoqv mingh caux domh mienh mbuo, mangc domh mienh mbuo tengx deix baav liangx-ndeic nyei gong. Mv baac วันจันทร์ taux วันศุกร์ nor yie yiem คลองเตย doqc sou. Liuz taux ziangh hoc nzuonx naaic gu'nyuoz naaic janx bieqc mbapv zietc nyei, mv maaih dorngx aqv. Mbuo benx fu'jueiv nor mbuo faaux gu'nguaaic mingh nyau jienv gu'nguaaic หลังคา. Daaih hnangv nor yiem คลองลาน aeqv, mingh taux wuov jiex ndau wuov korng-kongx ndoqv mingh. Ih zanc ndau wuov nyei faaux naaic, nyorng naaic tei hnangv zungv gamh nziex aqv. Aengx gorngv yie faaux gu'nguaaic nor maiv siaaux aqv. Mv baac zinh ndaangc nor ndau wuov nyau jiex nyei, nyau duqv jienv nyei. Ih zanc nor mv siaaux aqv, sin zinx daaih zungv haih ndortv nyei nyungc. Ziangx liuz naaic yie mbuo ndau wuov wuic ziangx mi'aqv. Mv nzunc naaiv yie mbuo mingh mangc jiu-baang, mingh mangc I^maa^nu^el jiu-baang. I^maa^nu^el jiu-baang se benx yietc norm jiu-baang dongh ndau wuov gomv duqv nzueic nyei, gomv duqv longx haic, maaih ndau wuov i nzangh, maaih i nzangh biauv, ndau wuov aengx caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziangx liuz maaih dauh gorx nor, daaih buangh yie gorngv taux ninh nyei ziangh maengc. Yie duqv caux ninh gorngv deix waac liuz, setv mueiz daaih ninh hiuv duqv gorngv, o, ninh zungv maiv gaengh duqv zipv Yesu. Ninh laaic ninh duqv njoux nyei mv baac ninh zungv mv duqv njoux. Liuz ninh heuc yie dorh ninh ndau wuov zipv Yesu. Hnangv naaic ninh se benx da'nyeic dauh mienh duqv fungx maengc bun Ziouv Yesu. Yie ziux mv kuaaiv fangx bun mbuo mangc, ndau wuov nyei maaih korv-fiqv haic, yie mv duqv amx fangx nangh. Mv dauh gux naaiv mbuo mangc daaih ninh duqv 70, 80 nyei gux aqv. Mv baac gengh ndau wuov maaih nyungc zeiv longx haic, dongh wuov zaaix bung mv dauh baaux jienv nzung mingh. Dongh wuov gauh gox wuov dauh ndau wuov ninh zoux body worship. Ninh nyei buoz uv jienv mingh, ninh gengh zoux duqv ndin, zoux duqv nangh, zoux duqv zuangv nzung nyei eix leiz. Mv buatc jiex mienh gox ndongc naaic, ndau wuov hnamv Tin-Hungh daaih aqv, zorqv nyaiv nyei jauv an njiec. Zorqv nyaiv nyei jauv an njiec, zorqv ganh hnyangx-jeiv gox nyei jauv an njiec, maiv dorh naaic daaih longc jienv. Longc jienv se yie hnangv haaix nor biux mengh yie nyei hnamv bun Tin-Hungh, yiem buoqc zaangc, yiem baaux nzung ceng Tin-Hungh. Buatc ninh gengh ndau wuov nyei maaih maaih qaqv yaac bungx duqv laangc ndau wuov nyei zoux body worship, gengh haiz ndau wuov ceng gau ninh, ndau wuov taaih gau ninh. Liuz aeqv, yaac aengx bun mbuo mangc kuaaiv fangx naaiv ndau wuov mbuo mienh zoux ndau wuov nyei liangx-ndeic nyei dorngx, hnamv daaih maaih ziex dauh mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo zoux jiex liangx-ndeic yiem jiex nyungc dorngx. Naaic benx ndeic-liuh. Ziangx liuz naaic yie mbuo aengx ndau wuov nyei jiex jauv taux bang mauv o. Bang mauv o laangz se gauh camv maaih ndau wuov maaih mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem wuov. Ndau wuov nyei pou-tong mbuo jiex jauv naaic kungx buatc Janx maaic ga'naaiv jauv-hlen hnangv. Mv baac yietv taux bang mauv o nor buatc, o, naaiv mbuo mienh nyei nor buatc maaic ga'naaiv jauv-hlen ndau wuov buangv nzengc liuz, hnangv nor hiuv duqv zorng-zuqv oc. Buatc mbuo mienh zuqv jienv hlo nor, o, naaiv mbuo mienh zoux dingh cie, dingh cie njiec daaih mingh ndau wuov mv bung aeqv, maaih hopv ga'fei, yie mbuo mingh caux ninh mbuo hopv ga'fei mangc ninh mbuo nyei view nzueic gau njiec wuov ndiev mungv. Ninh mbuo yiem ndau jauv-hlen mbuo mienh maaic ga'naaiv. Hnangv nor mingh caux ninh mbuo gorngv waac, hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv ndau wuov bang mauv o naaiv maaih mbuo mienh laangz yiem naaic camv nyei, maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaic camv nyei. Liuz ninh mbuo maaic mv deix hello, yie oix gau mv deix hello. Ninh mbuo zoux daaih faix nyei, maaih deix naaic faix nyei lomh buoz-juonh, maaih deix gauh faix dienh buoz-juonh nzueic gau. Ninh mbuo aengx zorqv ndau wuov congx-congx daaih an jienv nzueic gau. Liuz mbuo loz-hnoi mienh daaih ndau wuov maaih norm mbuo heuc congx-congx ndaan fai haaix nyungc? Cong-beu fai cong haaix nyungc? Cong-beu ndaan. Mbuo deix nor mbuo hiuv aqv. Yie an deix fangx se bun mbuo jangx taux mbuo nyei loz-maengc nor maah. Jangx taux zinh ndaangc mbuo yaac zoux jiex hnangv nor nyei, yaac buatc mienh zoux jiex nyei. Mbuo yietv buatc taux nor, o, mbuo mienh nyei zinh ndaangc loz-hnoi nyei ziangh maengc hnangv nor, nor bun mbuo jangx deix taux loz-hnoi nyei jauv hnangv lorqc. Liuz yie mbuo i buo dauh yaac ndau wuov nyei aengx mingh buangh mv dauh dorc. Mingh taux haaix mienh kungx gorngv taux dienx taaih, dienx taaih hnangv. Yie mingh taux wuov, mv dauh dorc ninh liemh mv buatc jiex yie mbuo, ninh samx samx mangc mangc, samx samx mangc mangc. Aa, meih mbuo naaic gorngv waac cuotv dienx taaih wuov mv zeiz? Ndau wuov nyei kaeqv fuqv fin-saeng za'eix gorngv, mv zeiz lorqc, mv zeiz yie mbuo saah dorc aac, zeiz nyei nor. Ninh aengx gauh samx mangc aqv, gauh samx longx aqv. Samx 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 ninh, o, naaiv gengh zeiz nyei, meih mbuo ndau wuov gorngv waac cuotv dienx taaih wuov. Nor ziouc maaic biouv zanc nyei bun yie mbuo, maaic bieqc-ndom zanc nyei bun yie mbuo, yie mbuo maaiz tengx ninh maaiz camv gau, hnangv jaax bienh nzengc ninh nyei bieqc-ndom. Ndau wuov nyei cing-jaa nziex yie mbuo aengx bun naaiv ndau wuov วิทยุ ninh, bun naaic ninh dorh mingh muangx loz Ging-Sou, siang Ging-Sou, zunh doz nyei waac yiem naaic gu'nyuoz ih zanc mbuo nyei Ging-Sou nyei waac dongh wuov mbuo gorngv cuotv daaih, mbuo atv cuotv daaih wuov yiem naaic gu'nyuoz nzengc, bun ninh, ninh daaih a'hneiv gau zipv mingh. Hnamv jienv gorngv ninh dorh naaic nor ndau wuov nyei, naaiv ndau wuov heuc ndaaih fai ndau wuov nyei, zien heuc hnyungv hiuv duqv, ndau wuov leiz njiec gauh hiuv duqv ba'laqc naaic, heuc hnyungv leiz njiec. Naaiv dongh wuov mbuo dapv ga'naaiv daaih dapv jienv bun ninh mbuo dieh mingh bungx muangx wuov. MP3, MP3 nor. Mingh ndau wuov kaeqv fuqv fin-saeng mbuo ninh mbuo tov duqv deix tunv FEBC bun daaih. Liuz yie mbuo bienh jienv camv gau mingh taux haaix buatc ndau wuov nyei zaangc mienv mienh gorngv ninh mbuo oix muangx dienx taaih nor, yie mbuo daaih zorqv bun, zorqv bun naaic jaaix nyei, ndau wuov maaiz naaic jaaix nyei, ndau wuov nyei yietc norm naaic ndau wuov leih mv duqv 300 nyei dorngx, oix zuqc aengx maaiz ninh nyei chips nor zengv camv nyei. Mv baac ndau wuov nyei yie mbuo daaih a'hneiv nyei jaeqc bun, jaeqc bun dongh wuov ninh mbuo mv sienx nyei mienh buatc ninh mbuo duqv zipv daaih mingh muangx nor, mbuo hnamv jienv gorngv deix waac haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Aengx bun mbuo mangc taux mbuo mienh nyei ndau wuov liangx-ndeic, bun taux dongh ganh ninh mbuo mv cingv nyaanh yie, mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv mbuo jiex jauv nziaauc nor, ninh mbuo maaih homestay nzueic gau. Ndau wuov nyei yiem naaic bun mbuo ndau wuov dingh jienv naaic liuz wuov, cov haav mingh bieqc haav ninh mbuo dorngx mingh nziaauc oc. Yie mbuo taux naaiv bieqc ninh mbuo nyei homestay mingh, yie mbuo maaiz ninh mbuo nyei hlauv-ndongh hnaangx daaih juangc jienv nyanc, juangc jienv maeqv nyanc yiem naaiv. Yie an mv kuaaiv fangx se weic zuqc maaih buo dauh dorc, mv deix jangx mv duqv ninh mbuo nyei mbuox, mv deix maaih dauh, mv deix maaih dauh, mv deix maaih dauh. Haiz gorngv yie mbuo ndo wuov yiem dienx taaih nyei mienh jiex jauv mingh koi wuic, ninh mbuo haiz fienx liuz gengh go gau yaac ndo wuov zimh jienv lorz, lorz buatc daaih liuz aeqv, yiem jienv jauv-hlen zuov yie mbuo ndaam-aanx nyei zuov, zuov yie mbuo jiex jauv aeqv, zipv jienv ninh mbuo caux yie mbuo mingh koi wuic. Aeqv, ninh mbuo gengh zuov duqv lauh, zuov duqv kouv gau caux yie mbuo mingh koi wuic. Koi ziangx wuic liuz aeqv, haiz Kaeqv Fuqv fin-saeng douc fienx daaih mbuox gorngv mv deix buo dauh m'sieqv dorn ih zanc bieqc liuz wuic aeqv, ninh mbuo gengh ndo wuov bungx duqv laangc cuotv mingh gorngv zingh ginx aqv. Cuotv mingh mbuox dongh mv gaengh sienx nyei mienh taux ndo wuov nyei taux njoux en. Ih zanc mv deix buo dauh m'sieqv dorn zungv gauh maaih banh zeic ziex dauh m'jangc dorn cuotv mingh ziex norm dorngx mingh jiez gorn taan ninh mbuo zingh ginx aqv. Hnangv naaic gorngv mbuo mingh nziaauc nor maaih homestay yiem Taiv deic, yiem Laauv deic ziex norm dorngx nzueic nyei. Nor se ndo wuov nyei taux mbuo hlaau deix taux ndo wuov Taiv deic ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Taiv deic ih zanc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo daux gaux nyei jauv camv se, hnangv yie gorngv nor, mienh lunx mienh ninh mbuo maaih deix mingh zoux gong, maaih deix mingh zoux gong yiem ganh norm guoqv, auv ganh mingh norm dorngx, nqox ganh mingh norm dorngx, mingh mingh aqv ndo wuov nyei, i hmuangv ziang naaic, meih nyei hnyouv mingh lorqc ganh dauh, yie nyei hnyouv mingh lorqc ganh dauh, weic zuqc mbuo i hmuangv mbuo yietv leih sin liuz nor, mbuo leih doic leih hnyouv liuz aqv, mbuo nyei hnyouv naaic hungh hec bun ganh dauh. Ih zanc maaih leih auv leih nqox nyei jauv yiem naaic norm ndo wuov jauv-louc. Aengx jiex daaih ndo wuov da'nyeic nyungc se mienh lunx mienh, ninh mbuo yiem naaic laangz gu'nyuoz ninh mbuo mv maaih gong bun ninh mbuo zoux. Liuz nor ninh mbuo nzengc njiec mungv gauh camv mingh lorz gong zoux. Liuz aqv, maaih ziex norm leiz-baaix dorngh daaih ndorngx ndorngv wuov hnangv. Liouh deix mienh gox mienh yiem wuov mangc. Naaic haiz korv-lienh nyei, leiz-baaix dorngh ziang naaic mv maaih mienh goux mangc. Da'faam norm ปัญหา, ninh mbuo nitv zuqc ndie-biouv. Mbuo mienh nitv zuqc, gorngv Janx nor camv jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo mienh nitv zuqc ndie-biouv camv jienv, camv jienv, camv jienv daaih. Ih zanc norm-norm laangz ndie-biouv buangv nzengc. Ndo wuov nyei, mingh taux wuov maaih dauh gux nor, ninh tov yie tengx ninh daux gaux, ninh daaih cin zinx nyanc nyanc nyei. Ndo wuov, maaih ninh nyei hmuangv doic jiu-baang mienh dorh ninh daaih heuc yie tengx ninh daux gaux. Zaah mingh zaah daaih naaic daaih ninh gorngv, ninh nyei dorn-faix nyanc zuqc ndie-biouv. Nyanc zuqc ndie-biouv daaih liuz aqv, ninh nyei ndo wuov dorn-faix ndo wuov nyei ndaam jienv congx oix mingh buonv ninh dorn-hlo. Liuz aqv, ninh nyei maa donv ninh dorn-faix, naaiv haaix donv yaac donv mv njiec, borngz yaac borngz ninh maiv hingh. Ninh ndaam jienv congx mingh buonv ninh gorx. Liuz aqv, ninh nyei maa mv haih fungc zoux aqv, yaac gox daaih mv haih mingh mv hingh mingh mbuox dorn-hlo, call phone mingh mbuox dorn-hlo, meih nyei youz ndaam jienv congx daaih buonv meih aqv oc. Meih mangc gaax hnangv haaix nor simv, hnangv haaix nor biaux duqv hingh. Zuov duqv ndo wuov call phone mingh mbuox ninh gorx, yietv mangc gingx cuotv ninh youz nanv jienv congx nyei ga'nyiec gaengh ndaangc zuov jienv buonv ninh aqv. Liuz ninh gorx daaih norm ziangh hoc mv haih haaix nor zoux aqv. Biaux yaac biaux mv hingh, zorqv congx daaih buonv ninh youz daic mingh, njoux duqv ninh ganh nyei maengc. Liuz ninh nyei haiz congx mbui, ninh nyei maa daaih sin zinx nyanc nyanc nyei, dorn-hlo daic fai dorn-faix daic, yie nyei dorn maaih hnoi maaih dauh daaih daic mi'aqv. Haeqv ninh daaih ndo wuov gamh nziex daaih. Liuz gengh ndo wuov haaix zanc yaac sin zinx jienv yiem. Naaiv benx nyungc zeiv bun mbuo. Liuz yie taux biauv daaih hnangv aengx maaih waac juix waac daaih mbuox yie tov daux gaux weic yie mbuo nyei jiu-baang ih zanc ndie-biouv bieqc buangv nzengc aqv. Ndo wuov nyei siang-siang naaiv maaih dauh lov, mv oix gorngv ninh nyei mbuox. Siang-siang naaiv maaih dauh lov nor nyanc gau ndie-biouv caux ninh nyei doic hopv diuv daaih za'naaic ndo wuov nyei bieqc gen mingh piqv ninh auv, hngaqv ziex douc ziex douc nyei. Siang-siang naaiv, hnangv naaic ninh mbuo qiemx zuqc mbuo ndo wuov daux gaux weic mv deix ปัญหา. Ih zanc za'gengh ndie-biouv nyei jauv butv camv jienv, camv jienv faaux. Bieqc wuov norm leiz-baaix yie oix zuqc mbenc yietc norm program daaih lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo hnangv haaix nor nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor guenx in daaih liuz aeqv, mbuo gorngv maaih mv deix jauv-louc nor hnangv haaix nor ndo wuov mingh lorz za'eix tengx liuz yiem benx jiu-baang nor, jiu-baang oix zuqc hnangv nor tengx nor ninh mbuo tov yie mbenc norm program hnangv nor bieqc wuov norm leiz-baaix nor oix zuqc mbenc norm program daaih tengx ninh mbuo. Caangv jienv gorngv ziangh hoc ndo wuov ziangh hoc mv nangc ndo wuov gaux nor caangv jienv deix gorngv ziangx Taiv deic liuz yie mbuo aengx jiex ndo wuov jiex Laauh deic. Jiex Laauh deic ih zanc ninh mbuo maaih buo diuh jauv yiem Taiv deic mingh Janx-Laauv deic-bung. Yie mbuo yiem Zingh Korng wuov bung mingh, ndau wuov niouv cie mingh duqv aqv oc. Wuov ndau wuov ganh niouv cie mingh aqv. Nor yie mbuo zoux sou daaih liuz, yiem naaic Zingh Korng ndau wuov niouv cie mingh taux Luangx Norm Taa, buangh ndau wuov Zanh Yunh fin-saeng. Ih zanc yie ziux norm biauv naaiv bun meih mbuo mangc se ndau wuov yie buatc yietc nyungc longx haic nyei sic se Zanh Yunh fin-saeng. Ninh mbuo ndau wuov lorz duqv norm biauv daaih. Mv zeiz ninh mbuo nyei yiem nyei dorngx mv baac bun fu'jueiv mingh dingh hitv wuov. Weic zuqc yiem wuov jiex laangz naaic, yiem wuov jiex สวนยา, yiem nqaanh mbong, yiem jiex norm dorngx, fu'jueiv mv maaih dorngx ndau wuov doqc sou. Oix zuqc njiec mungv daaih doqc sou, njiec daaih liemh mv maaih dorngx yiem. Ninh ndau wuov nyei nzou duqv norm biauv daaih bun 30 lengh nyei fu'jueiv yiem wuov. Lunx nyei maaih deix juqv siec hnyangx mingh lorz 10 lengh hnyangx nyei fu'jueiv, 30 lengh nyei fu'jueiv daaih yiem naaic. Ninh mbuo, yie dorh mbuo mangc, hitv deix dangh yie dorh mbuo mingh mangc deix fangx maah. Dangh yie dorh mbuo mingh mangc deix fangx. Naaiv yie mbuo mingh taux mingh buangh Zanh Yunh mbuo mangc ninh fangx fatv deix. Ndau wuov nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun Zanh Yunh maaih sienx fim wuonv haic nyei yietc dauh fin-saeng yiem naaic Janx-Laauv deic. Ih zanc se gorngv mbuo jiu-baang dongh wuov mbuo haih sienx hnyouv mingh mangc duqv bungx laangc maaih wuonv nyei sienx fim nor, yie haih gaamv duqv gorngv yiem Janx-Laauv deic-bung benx ndau wuov Zanh Yunh fin-saeng. Ninh nyei sienx fim gengh wuonv, sienx fim gengh dingc. Liuz mv daan naaic hnangv, hungh jaa yaac zieqv ninh, ndau wuov jiu-baang mienh yaac zieqv, ndau wuov ziex fingx nyei Janx zieqv, zieqv ninh daaih ginv ninh benx yietc dauh bieiv. Ginv ninh benx yietc dauh bieiv yiem naaic Luangx Norm Taa mangc taux yietc zungv ndau wuov buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv naaic nor ninh yaac duqv ndau wuov nyei jiu-baang zieqv, jiu-baang taaih yaac maaih ziex fingx nyei ndau wuov zieqv duqv ninh maaih longx nyei bieiv zeiv nyei maengc. Hnangv nor ndau wuov yie mbuo mingh taux mingh buangh ninh. Mingh nyei ziangh hoc Lai Jiem fin-saeng ndau niouv cie, ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng nyei ong-daa yaac caux jienv yie mbuo mingh. Mingh taux wuov mingh ndau wuov, mingh taux wuov mingh buangh ndau wuov mienh muoz yiem wuov. Dongh jangx yie gorngv norm biauv wuov, nqa'haav maengx naaic hnangv nor. Fu'jueiv ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv yiem naaiv. Ninh mbuo lorz mv deix zaangh daaih ndau wuov ndui ndui jienv naaiv ga'nyiec liuz, ninh mbuo dorh bieqc mingh zouv nyanc zouv hopv yiem naaiv gu'nyuoz. Ndau wuov aqc gau borngz nziaaux hlo nor, ninh mbuo nyei douz naaic aqc duqv buov mv zieqc. Liuz ninh mbuo mangc gaax naaiv, ninh mbuo ga'ndiev ndau hnangv, ga'ndiev ndau caaiv gau, ndau wuov ndau youh youc nyei. Ninh mbuo caeng dangx yiem naaiv nyanc hopv, ninh mbuo mbenc yiem naaiv. Haiz korv-lienh deix fu'jueiv, juqv siec hnyangx, siec hietc hnyangx nyei fu'jueiv, ninh mbuo ganh zouv nyanc zouv hopv aqv. Ninh mbuo ganh buov douz, buov douz daaih zouv lai. Peix fuc gau, siec hietc hnyangx nyei fu'jueiv, ninh mbuo ganh ndau wuov zouv nyanc zouv hopv yiem naaic. Nor ndau wuov nyei haiz korv-lienh ninh mbuo haic. Liuz yie mbuo dongh mienh muoz-doic fongc horc duqv deix nyaanh bun yie mbuo, zaeng bienh nyei nyaanh. Mingh taux nor, yie mbuo buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, liuz kaux bangc Lai Jiem fin-saeng niouv jienv cie. Hnangv nor yie mbuo maaiz duqv ndau wuov nyungc baav ga'naaiv mingh bun ninh mbuo, maaiz deix ga'naaiv nyanc mingh bun ninh mbuo, maaiz hmei mingh bun ninh mbuo, maaiz ndau wuov nzox lui-houx nyei se mbuv mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv maaih ndau wuov douz-louh longc zouv lai-hnaangx, yie mbuo aengx maaiz duqv deix douz-louh bun ninh mbuo. Se mienh muoz-doic meih mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh gauh camv, yie mbuo mingh wuov naaiv buatc qiemx zuqc nyei naaic, yie mbuo gauh camv yie mbuo longc mingh, longc mingh naaic bung oc. Yaac mv daan naaic hnangv, maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov ga'hlen yie mbuo aengx fongc horc nyaanh bun la'haic. Nor ndau wuov nyei buatc ninh mbuo gengh i hmuangv njiec duqv buonv camv haic nyei tengx taux dongh wuov fu'jueiv jomc nyei, domh mienh diex maac jomc nyei wuov deix wuov, bun deix fu'jueiv yiem wuov haih duqv maaih dorngx mingh doqc sou. Mv nzunc naaiv yie mbuo yiem ndiev domh mungv faaux jiex ninh mbuo nyei mbong, faaux jiex ninh mbuo nyei laangz. Naaiv se yie mbuo mingh สวนยา, mingh สวนยา ndorm jauv, aamx nyei fangx mangc nyei dorngx dauh. Yie hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic meih mbuo oix mangc taux dorngx dauh nyei jauv nor, aamx deix fangx meih bun meih mbuo mangc. Mingh duqv kouv ga'lorqc, mingh gengh mingh duqv aqc haic jauv ndau wuov duih mbiungc daaih. Jauv gengh se ndau wuov mbiaangc gau yaac aengx faaux aengx njiec daaih mbeu tin mbeu deic nyei. Yie nzauh heix haic goiv fuqv nyei jaang ndau wuov mbeu gau dongh wuov janx hornc janx sorn wuov deix hlieqv nzauh heix haih ndutv. Yie nzauh heix gau, nzauh heix jauv ninh nyei jaang haih nauv, weic zuqc gengh mbeu duqv seix haic, mbeu faaux gu'nguaaic, zong gu'nguaaic aengx ndortv njiec aengx kengx mv bung zong wuov bung, zong wuov bung nyei. Mingh gau nzauh loh naaiv nor mingh duqv taux dorngx mv bei, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mingh duqv taux dorngx mingh, yaac aengx nzuonx duqv taux dorngx. Dorh mbuo mangc deix taux naaiv ndau wuov Zanh Yunh fin-saeng nyei biauv. Zanh Yunh fin-saeng nyei biauv dongh zanc mbuo buatc naaiv. Zinh ndaangc ninh mbuo, norm zinh ndaangc ninh mbuo gomv duqv leiz-baaix dorngh longx nyei, ninh mbuo liepc ziangx qorng nzengc daaih liuz aqv, ga'ndiev ninh mbuo dimc ziangx cement gu'nguaaic zorqv ndau wuov liepc ziangx qorng nzengc daaih. Oix jiez gorn ndau wuov nyei weih aqv. Liuz wuov maaih mienh mingh gox hungh jaa. Hungh jaa za'naaic faaux daaih ndau wuov janx-baeng faaux daaih mangc dongh ninh nyei ndiangx nzueic, maaih nduqc ndiangx ziex nyungc ndiangx nzueic ndiangx longx wuov deix, zorqv ninh nyei ndiangx bienh mingh nzengc, zorqv leiz-baaix dorngh ndau wuov mborqv mbaang cenv guangc mingh. Yiem naaic daaih liuz mv bun mienh gomv leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix dorngh oix gomv hnangv nor yaac mv haih noic mv duqv gomv, zoux sou ndongc haaix yaac mv duqv. Hnangv naaic ndau wuov nyei mbuo mienh yiem Laauh deic caux zei maaih mv deix ging-borqc nyei jauv camv haic. Liuz mv daan naaic hnangv, aengx dorh ninh mingh wuonx, dorh ninh mingh wuonx loz-lauh gau, dorh ninh mingh wuonx, dorh ninh mingh zeix caux ziex dauh ndau wuov ninh mbuo jiu-baang mienh nyei bieiv zeiv wuov deix dorh mingh wuonx, dorh mingh zeix. Ninh mbuo yaac hungh jaa mv bun ndau wuov mienh yiem ganh norm dorngx, ganh norm laangz fai ganh norm guoqv nyei mienh mingh zunh doz, mingh taan Ging-Sou yiem wuov. Naaic ninh mbuo yietc nyungc ninh mbuo laanh ninh mbuo donv jienv. Ninh mbuo yaac mv bun mbuo ndau wuov Giduc mienh gapv doic guanh hlo nyei, faix nyei nor duqv nyei, se gorngv guanh hlo nyei naaic ninh mbuo liemh zungv mv bun. Ndau wuov nyei hungh jaa yaac gengh pienx haic baeqc fingx mienh. Maaih mienh fongc horc, maaih ndau wuov maaih dauh mbuo mienh benx ndau wuov butv-zoih nyei mienh, benx zunh doz mienh yiem Taiv deic. Ninh fongc horc duqv lui-houx camv gau, jaa-dorngx la'haaix, caeng-yienv la'haaix mingh taux mingh bun yiem naaic norm laangz nyei mienh. Mingh taux mingh ndau wuov nyei, dongh wuov ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix wuov, ninh mbuo bun daaih liuz ninh mbuo gorngv hnangv naaic oix zuqc mbuox hungh jaa daaih mangc dangh ndaangc liuz maanc daaih bun cuotv bun ndau wuov baeqc fingx. Liuz heuc hungh jaa faaux daaih mangc, mangc dangh deix lui-houx. Ninh mbuo maaiz lui-houx naaic siang lui-houx nzormc yienv ndau wuov nyei caeng-dangx longc nyei ga'naaiv gengh camv gau, siang ga'naaiv longx gau. Hungh jaa faaux daaih mangc mangc liuz aeqv, naaiv mv zeiz mbuo nyei. Mbuo mv duqv ndau wuov njiec buonv maaiz, hnangv naaic nor mv benx meih mbuo nyei. Zorqv ninh mbuo nyei bienh njang nzengc, bienh nzengc mingh. Za'naaic nduov ninh mbuo ndau wuov nyei mv duqv yietc nyungc. Hnangv naaic hungh jaa gengh mangc baeqc fingx mienh mv faaux mueic yietc deix. Hungh jaa gengh kungx lorz jauv lomh nyanc lomh hopv hnangv. Ndau wuov nyei, yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung gorngv taux gomv leiz-baaix dorngh gengh aqc haic, mv zeiz hungh hec aqv. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo aengx maaih camv nyungc ndau wuov ging-borqc nyei jauv nyei. Orqc, naaiv se ninh mbuo ndau wuov zoux hnangv naaic, Zanh Yunh hnangv nor haih duqv mienh buoqc zaangc liuz, ninh zuqc koi ninh nyei biauv zoux daaih nziaauc nyei dorngx ting hlo nyei liuz wuov bun ndau wuov jiu-baang mienh duqv bieqc daaih caux jienv ninh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem ninh ganh nyei biauv gu'nyuoz. Yie ziux mv kuaaiv fangx se ndau wuov gauv 2018 wuov mbuo, 2018 ndau wuov nyei, yie mbuo mingh koi nyei wuic naaiv se laengz ngaengc waac nyei piux. Laengz ngaengc waac nyei piux buatc yiem Zanh Yunh fin-saeng mbuo i hmuangv nyei gin gaengh, dongh wuov bieqc gaengh nyei ziangh hoc buatc ninh mbuo an jienv mv kuaaiv piux. Mangc mangc, o, naaiv laengz ngaengc waac nyei piux. Hnangv naaic dongh wuov ninh mbuo daaih cai-doix nyei wuic, ninh mbuo duqv mv deix piux wuov dorh mingh ninh mbuo gengh kuangx jienv ninh mbuo biauv, tengx bun ninh mbuo jangx gorngv ninh mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv laengz ngaengc waac. I hmuangv mbuo dorng jaa taux guei seix cuotv liuz, maaih ndau wuov nzuonx seix nyei jauv mbuo mv horpc zuqc caeqv nqoi. Hnangv naaic buatc ninh mbuo longc mv deix piux maaih yietc nyeic gau yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Dongh norm cie dorh yie mbuo mingh, ndau wuov, yie ziex nzunc yie za'heix norm cie nyei ndau wuov gu'nyuoz ninh nyei axle haih nquatv, gengh mbui duqv seix gau, ziex nzunc naaic haiz nzauh heix gau. Lomh jauv m'jung naaiv benx suonx yaa nyei laangz. Yie gaanv jienv ndau wuov buatc ziangh hoc mv gaux aqv. Naaiv benx ndau wuov suonx yaa nyei laangz. Ninh mbuo baamh mienh yiem pou-tong daaih hnangv nor hnangv. Ndau wuov fu'jueiv lai jiem fin-saeng dorh fu'jueiv nyienz game, buatc fu'jueiv njien-youh aqv gau. Yie dorh mbuo aengx mingh mangc ndau wuov nqaanh mbong. Fih hnangv nyei, nqaanh mbong yaac daaih yiem gauh camv daaih yiem ndau wuov ga'ndiev nie-mbung. Liuz ninh mbuo oix zuqc longc mienh nyei biauv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv ndau wuov nqaanh mbong nyei ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. Naaiv yiem ndau gu'nyuoz, yiem gu'nyuoz maengx, yie mbuo bieqc mingh zueiz jienv gu'nyuoz maengx ndo wuov cuotv daaih. Mv hiuv duqv gorngv yiem norm dorngx weic nyanc hopv nyei jauv fai weic wuom nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo benx ndo wuov mv haih gorngv waac, dongh zanc mv deix buo dauh daaih corc aengx maaih camv dauh nyei ndo wuov mv duqv aamx nduov fangx. Norm jiu-baang gengh buatc maaih mienh camv nyei dongh wuov maiv haih gorngv waac, benx mbuo gorngv wuov ga'naaiv hngongx wuov. Ganh norm dorngx mv nangc buatc, mv baac norm laangz gengh buatc camv nyei. Mv hiuv duqv gorngv nyanc hopv fai wuom nyei jauv zoux bun ninh mbuo hnangv naaic. Naaiv se ndo wuov nqaanh mbong, dongh wuov mbuo mv gaengh taux jiex wuov bun mbuo mangc deix ndo wuov nqaanh mbong. Ninh mbuo daaih yiem juiz nyei oc, ndo wuov baengh nyei naaic mv nangc maaih. Yietv baengh deix nor ninh mbuo zoux lingh mi'aqv. Ndo wuov nyei mbuo mienh daaih nzengc yiem ndo wuov juiz deix nyei, yiem nzanc nzaanv nor, ga'nyiec maengx nyei biauv hnangv nor. Liuz aeqv, yaac maaih mienh za'gengh jomc. Mbuo laaic ndo wuov jomc kouv nyei jauv se aengx gauh ndo wuov longx fangx, mv baac mv haih. Maaih deix daaih zorqv ndo wuov สังกะสี gomv, maaih deix daaih longc nqaan gomv, maaih deix daaih la'guaih zorqv ndiangx la'guaih mbaeqc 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 corng corng jienv zorqv ndo wuov nyei tarps fai wuov deix ga'naaiv mbuo mbaeqc torngv mbiungc wuov dauh daaih gomv gomv jienv, torngv jienv deix hnangv, gengh korv-lienh gau. Maaih deix za'gengh jomc haic. Naaiv yie mbuo gorngv ndo wuov la'hiangx waac bun naaic liuz wuov jiex daaih yie mbuo mingh Luangh Paa Mbaang. Luangh Paa Mbaang mingh buangh saeng-ceix yiem wuov. Ndo wuov nyei saeng-ceix yaac gorngv taux gorngv yiem wuov nyei mienh ih zanc mbuo zunh ndo wuov kuv fienx naaic aqc. Mbuo ndo wuov mingh, se gorngv mbuo mingh mienh nyei biauv daux gaux weic ninh mbuo, mbuo mingh tengx wuov dauh baengc mienh daux gaux liuz, nzuonx mingh wuov dauh baengc mienh mv longx nor, ninh mbuo haih baatc mbuo nyei. Weic zuqc mbuo mingh daux gaux bun liuz baengc mienh, baengc mienh mv longx liuz ninh mbuo zuqc sipv mienv, ninh mbuo daix jai daix dungz sipv mienv, ninh mbuo longc nyei zinh nyaanh mbu'ziex naaic ninh mbuo aengx baatc mbuo. Ninh gorngv ninh zuqc ninh mbuo baatc ninh ziex nzunc mi'aqv. Ndo wuov nyei, maaih deix mingh taux mingh mienh nyei biauv mingh gorngv kuv fienx ziangx liuz nzuonx mingh aqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei jai butv wuon, mbuo mingh ninh mbuo biauv, zoux bun ninh mbuo jai butv wuon, jai butv wuon daic mingh ninh mbuo mborqv jaax-zinh, yietc norm jai naaic jaax-zinh mbu'ziex mbu'ziex naaic ninh mbuo aengx baatc meih. Hnangv naaic yiem Janx-Laauv deic-bung gengh ih zanc aqc duqv bun mienh mingh zunh kuv fienx yiem wuov haic. Nor se ndo wuov mbuox dangh mienh muoz duqv hiuv taux mv deix yietc zungv jauv-louc. Mv maaih qangx nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor se ndo wuov mv gorngv mv deix aqv. Setv mueiz daaih dorh mbuo mingh mangc taux ndo wuov nyei, yie mbuo aengx buangh caux Bangkok nyei jiu-baang. Naaiv se Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo jiu-baang, yie mbuo mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem wuov. Zoux leiz-baaix liuz wuov mv dauh lov ninh yiem Seattle, daaih Janx-Meigaa naaiv, ninh yiem naaiv Seattle, ninh mingh longc Janx-Taiv nyei auv yiem wuov. Liuz duqv i dauh fu'jueiv liuz heuc yie tengx ninh fongc horc ninh nyei gu'nguaaz bun ndo wuov Ziouv Tin-Hungh, tengx ninh fongc horc ninh nyei sieqv bun ndo wuov Tin-Hungh. Liuz oix dorh mbuo ndo wuov hlaau taux Tin-Hungh nyei fuqv hnangv lorqc. Ih hnyangx fai mv zeiz ih hnyangx aqv, ndo wuov 9 hlaax yie mbuo duqv jiu-baang maaih buonc daux gaux weic yaac dengv yie mbuo cuotv mingh zoux nyei gong hlaau Tin-Hungh nyei fuqv se mbuo duqv i laanh mienh sienx Tin-Hungh, duqv siec laanh mienh jiex wuom nyei leiz, duqv fongc horc buo dauh gu'nguaaz bun Tin-Hungh. Liuz yaac maaih ziex dauh mienh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc weic ndo wuov Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac ndo wuov yiem Gong-Zoh sou da'1 zaang da'8 yiemc. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Meih caux yie mbuo nyei maengc, zengc njiec nyei maengc se horpc zuqc benx Ziouv Yesu nyei zorng-zengx. Ziouv Yesu hnangv haaix nor njoux mbuo, mbuo hnangv haaix nor duqv njoux daaih, mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor duqv goiv yienc daaih, mbuo horpc zuqc benx Yesu nyei zorng-zengx. Tov bun ih hnoi nyei ndo wuov taan taux kuv fienx nyei gong bun mbuo, liuz bun mbuo aengx juangc jienv nqa'haav.